Shalom, juah-juah man banta kerina, kam kekelengen kami ngawan perpulungen GBKP, japa pe kam tading. Jumpa ka kita i bas akun YouTube-ta, ngorati Kata Dibata, si erkawiten ras bahan PJJ, tanggal 1 seh tanggal 7 Februari 2026. Mari si kelengi Tuhan, erpengendes kita man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, terpuji kami bas kerina dampar kegeluhen kami, la erngadi-ngadi, keleng atendu, tetap dingen paguh guna nemani kami, i bas paksa senang, ntah pe i bas paksa kiniseran. Jenda Tuhan, ate kami ngorati kerna katandu, Kam si masu-masu, ras si mereken kami kepentaren. Terpuji Kam Bapa, i bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man Tuhan. Amin. Bahanta e me bahan PJJ i bas tanggal 1 seh tanggal 7 Februari tahun 2026, tersurat i bas kitab Roma 15 ayat 7 seh 13. Roma 15 ayat 7 seh 13, ogeken kami bagenda nina. Berita Si Meriah isehken pe man kalak si labo Jahudi. Bagi Kristus enggo ngaloken kam, kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam, gelah terpuji Dibata. Sebab kukataken man bandu maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi, lako ncidahken maka Dibata setia i bas nehken padanNa man nininta nai. Janah gelah kalak si labo Jahudi pe banci muji Dibata erkiteken perkuah ateNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "E maka kukataken man bandu i tengah-tengah bangsa-bangsa si deban, rende me aku muji gelarNdu." Tole nina, "O kam kalak si labo Jahudi, meriahlah atendu ras bangsa pilihen Dibata." Lit ka pe tole tersurat, "Pujilah Tuhan, o kam kerina kalak si labo Jahudi. Pujilah Ia, o kerina bangsa." Bage pe nina Nabi Jesaya, "Turah me tunas i bas urat Isai nari. Keke me ia pagi guna merentah kalak si labo Jahudi, janah man bana me kalak si labo Jahudi e erpengarapen." Dibata sumbul pengarapen, Ialah ndemi kam alu keriahen ras kemalemen ate, erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia reh tambahna pengarapenndu man baNa. Seh jenda, si kelengi Tuhan, erpalasken Roma 15 ayat 7 seh 13 enda ndai, temanta e me, "Aloken min temanndu, aloken min temanndu." Enda pe erkawiten denga ras evaluasi sasaren pelayanen tahun 2025 si enggo lepas. Tahun 2025, Bapa nande si kelengi Tuhan, sasaren pelayanenta e me dewasa menerima perbedaan. Enda pe jadi bahan evaluasi kang i bas PJJ-nta minggu si lewat. Dewasa menerima perbedaan. I bas kita ndalani kegeluhen enda, tentu kita rusur jumpa ras temanta manusia. Megati kita, mungkin saja ya, erpengakap bahwa nggeluh ras kalak si deban labo perkara si mudah, labo menukah bage. Bahkan i bas gereja, ingan kalak si tek pulung, gereja ingan kalak pulung, perbedaan e banci ka nge jadi salah sada sumber geseken si erbahanca turah perbeben. Perbedaan latar belakang, perbedaan karakter, perbedaan cara rukur, beda tradisi, bahkan beda cara beribadah pe banci saja mpeturah jarak si erbahanca lanai siakap ntabeh sideheren ras temanta si sada kiniteken. Nah, kepeken cataten enda rikutken kitab Roma, perpulungen i Roma pe ngenanami situasi si bagenda rupana. Kalak enda terdiri arah kalak Kristen Jahudi ras si labo kalak Jahudi. Kalak Jahudi lit latar belakangna i bas Taurat, undang-undang Taurat, ras tradisi nini-ninina. Sedangkan kalak si labo Jahudi la lit latar belakangna kerna si e, baik tradisi nini-ninina, bage pe latar belakang kegeluhen i bas hukum Taurat. Perbedaan enda erbahanca turah sikap menghakimi, janah sulit menerima sada ras si debanna. Rasul Paulus menegur kalak enda, ras Dibata ngajuk perpulungen Roma gelah nggeluh i bas persadan. Fokus pesanna e me sederhana tapi mbages kal. Sialokenlah min sada ras si debanna, bagi Kristus enggo ngaloken kita. Bage me kira-kira pesan utama, sederhana tapi mbages kal maknana. Sialokenlah sada ras si debanna, bagi Kristus enggo ngaloken kita. Palas ngaloken sada ras si debanna, ntah palasta ngaloken temanta, e me erkiteken Kristus enggo ngaloken kita. Erkiteken Kristus enggo ngaloken kita. Sebab nina ndai i bas ayat 7, e maka alokenlah sada ras si debanna, bagi Kristus enggo ngaloken kam, guna kemulian Dibata. Jadi, palasta ngaloken temanta, erkiteken kita enggo leben ialoken Kristus. Janah tujunna, e me guna kemulian Dibata, labo guna kemulian manusia. Kata ngaloken enda ertina si kelengi Tuhan, ya, menerima dengan hati yang terbuka, alu pusuh si terbuka. Ngalo-ngalo ia, ras njadiken ia jadi bagin dirinta. Enda labo sekadar toleransi, tapi menerima dengan aktif, ngaloken alu dem kekelengen. Paulus labo erpalasken kesetaraan i bas ngaloken teman e, tapi palasna sada nari e me meneladani Yesus Kristus. Yesus Kristus ise pe teralokenna erpalasken perkuah ate. Kristus ngaloken kita labo erkiteken kita pantas ialoken, tapi erkiteken lias atena. Ialokenna kita bagi silitna, jenari ipelimbaruina kita. Ertina si kelengi Tuhan, kita ngaloken kalak si deban labo erkiteken ia mehuli, tapi erkiteken Kristus mehuli. Tujun peneriman enda, e me bagi si kataken kami pemena ndai, guna kemulian Dibata, labo guna kenyamanen pribadinta. Jenari si kelengi Tuhan, i bas ayat 8 seh 12, enda pe jadi salah sada poin penting i bas tema aloken min temanndu nina ndai. Kristus e labo reh guna orang tertentu saja, tapi Kristus reh guna kerina jelma. Ijelasken Paulus maka Kristus reh guna kalak Jahudi, enda i bas ayat 8. Tapi i bas ayat selanjutna, i bas ayat 9 seh ayat 12, Kristus reh man kalak si labo Jahudi ka pe, bage. Ikutipna piga-piga ayat i bas Perjanjian Lama, padan si ndekah, guna menegasken maka tangtangna nari rencana Dibata e me keselamaten man kerina bangsa, bukan untuk kelompok-kelompok tertentu. Ertina menekanken maka la lit kelompok si ganjangen i lebe-lebe Dibata. Kerina tedis, seri, selaku penerima perkuah ate si mbelin. Adi Dibata jine mbuka pintun keselamaten man kerina jelma, maka gereja la banci nutup pintun peneriman e. Ertina si kelengi Tuhan, gereja la banci jadi sada kelompok si eksklusif. Ula lit tembok pemisah. Apakah tembok-tembok suku si erbahanca lit perpisahen, perpecahen? Apakah status sosial, status ekonomi, status pendidikan, ntah pe masa lalu? Tentu bas gereja la banci lit tembok pemisah. Teman si arus sialoken banci jadi kalak si berbeda. Sulit, bahkan pernah menyakiti kita. Tapi ia pe harus sialoken erkiteken Kristus. E maka si kelengi Tuhan, adi enggo banci sialoken temanta erpalasken Kristus enggo ngaloken kita, janah erpalasken Kristus reh guna kerina jelma, tentu lit ulihna, lit buahna, lit kari nanamna adi enggo sialoken temanta. Keriahen, dame, ras pengarapen. Enda me pagi ulihna si idatken kita, enda tersurat ndai bas ayat 13. Dibata si mereken pengarapen. Demlah kam alu keriahen ras kemalemen ate i bas tek man baNa. Antusenna, I bas kita nggeluh penuh dengan penerimaan terhadap teman kita, keriahen ukur turah erkiteken hubungen enggo ipulihken, sudah diperbaiki, enggo ipelimbarui. Jenari kedamen turah erkiteken lanai lit permusuhen. Pengarapen turah erkiteken gegeh Kesah Si Badia. Nulak kalak si deban mempersempit pusuhta enda guna ndatken keriahen, dame ras pengarapen. Tapi ngaloken kalak si deban enda banci ndemi pusuhta alu Dibata jine. Jadi, mari si kelengi Tuhan, enda jadi perenungen, enda jadi tantangen man banta i bas kita menaken pelayanenta tahun 2026 enda. Ise kin temanta? Mesera kin siakap ngaloken temanta? Tentu jawapenna lanai. Sebab kai? Kita ngaloken temanta e erkiteken kita enggo leben ialoken Kristus. Jenari Kristus si isembah kita pe kepeken labo reh guna dirinta saja. Labo reh guna terpukta saja, guna kelompokta saja. Tapi ia reh guna kerina jelma. Janah lit kepe ulihna. Adi sidalanken temanta pedah Dibata enda ndai. Keriahen, dame ras pengarapen e jadi sekerajangen kalak si erkemalangen man Tuhan, kalak si ngaloken temanna bagi Kristus enggo ngaloken ia. Si kelengi Tuhan, sehat mejuah-juah kita, paguh kinitekenta, mari sialoken temanta. Terpuji Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, semulih kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, lias ras perkuah ateNdu nemani kami i bas ngorati kataNdu. Pengasup kami ngejapken maka kami enda anak-anak Tuhan si enggo ibere Kam pasu-pasu. Em jadi palasna, maka kami banci ngaloken teman kami, erpalasken keleng ate si rehna bas Kristus nari. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami, reh kami erpengendes man Tuhan. Amin.